Spokojno ćuti manastir i spava. Maleni toranj stražari i bdije i dolje mirno teče zeta plava. Još pozni mjesec na vidiku nije, odblesak tihi tek što jedva zari vrhove krša. Mirno. Samo vije pritajen vjetar iz grmova stari. No, dok pod hrastom od stoljetnih dana predamnom vatra ko zora se žari i crven baca po račvama grana, skivota svetog sjaj čudesni sinu i srebrn blesak pade preko strana. Ja vidjeh uz krš sveti otac minu, na čelu nosec jednu mutnu boru i sjajan na vrh ostroga se vinu. Pjesmu zvijezde počeše u horu, a vidar bola u odeždi stanu, pogleda tamo prema Durmitoru, kleknu i poče moliti i kanu suza mu jedna. Kao nikad prije, nebo zatrepta i nad vrhom planu pun krvav mjesec, a sa strana svije sa grmljem bolno jeknu golet gornja i ko srce jedno, gde jad ljuti bije, milosno zvono zacikta sa tornja.